hrietthiem an tak hlak. Lainattu hlutzie ei hriet theina dingin hmusittu a mi siem pek a. Hmangaitu hlutzie ei hriet theina dingin hmelma a mi pek a. Beiseina hring kan nei theina dingin beidongna a mi pek deu zing bawk a. Harsatnahai hi ama Pathien ei hnai theina dinga hmangaina thilpek a nih ti mihriemhai hin kan hrietthiem lo tak chu a nih. Bu pawk chau min faktir a tum naw a, tuorselna burum khawm min faktir sa hi a thiltum pakhat ve chu a nih. Ringnaa ei puitling theina dingin. Miin a hringnun a nghawk chun a hringnun hrietthiem lo a nei tina a nih. Lungril thlang takhai nekin hrietthiemna neihai inbiekpui le hohlimpui an hawi lem. Hrietthiemna hau hi hmelma nei tlawmna a nih. Hrietthiemna nei mihai chun mi an hmusit ngai nawh. Mi chien ngunhai hi hrietthiemna nei tlawm an ni hlak. Hrietthiemna nei mihai chun mi an dem ngai nawh. Hrietthiemna umnaa chun inremna khawm a um hlak. Hrietthiemna nei lienhai chun ngaidamna khawm an nei lien hlak. Nun inhne thei naw i ni chun, nun inhne theina damdawi i dit chun Krista kuoma um. Mi hrang sie tak i ni chun, hrang nawna damdawi i dit chun Krista kuoma um. Mi dem hmang i ni chun, mi dem nawna damdawi i dit chun Krista kuoma um. Mi chier pei i ni chun, chier nawna damdawi i dit chun Krista kuoma um. Lungawina nei thei lo i ni chun, lungawina damdawi i dit chun Krista kuoma um. Hrietthiemna an tak hlak. Khawvel a ni meu sia maw? Ka lawm e.